Noj qab nyob zoo kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom niam tsev txiv tsev nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Ntsuab Nus Lauj zoo siab rov qab los ntsib nej sawv daws txhua leej txhua tus thiab yuav rov qab los teb nej sawv daws cov ntawv nyob rau hnub no. Yog li no thov caw nej sawv daws txhua leej txhua tus rub siab ntev los nrog kuv peb sib cog los koom mloog ua ke paub ua ke. Txhua txhua yam zoo yuav nrog koj zoo siab, txhua txhua yam phem yuav qhia rau koj muab kho muab hloov kom muaj txoj yeej muaj txoj zoo los yav tom ntej na. Uas tsab ntawv ntawm no tuaj rau ntawm ib tug phooj ywg thiab, ib tug phooj ywg no mas koj sau tuaj hais tias kom saib yaig rau koj no na. Koj sau kom saib yaig rau koj hais tias saib seb muaj neeg siab phem nyiag koj nyiaj tag lawm, es thov pab saib seb puas muaj hnub koj paub tus neeg siab phem ntawd thiab xav paub hais tias puas yuav tau koj li cov khoom rov qab los lawm no na. Koj hu ua Rwg xeem Vaj no na, mas hnub no kuv teb rau koj hais tias koj cov khoom ploj ntawd yog muaj ib tug poj niam muab lawm no na. Muaj ib tug poj niam muab lawm, tus poj niam ntawd kuj tsis yog ib tug poj niam laus, yog poj niam nrab neeg xwb, nws muab lawm. Tab sis kuv hais rau koj hais tias koj qhov khoom ntawd yuav tsis muaj hnub yuav tau rov qab los lawm, yuav tag mus lawm no na. Teb rau koj li ntawd os. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev thiab, koj sau tsab ntawv ntawm no tuaj thov pab saib rau koj thiab. Koj sau tsab ntawv ntawm no tuaj hais tias kom pab saib txoj hmoo rau koj seb yog vim li cas es yog saib koj txoj hmoo seb koj sij kuj los muaj mob thiab no na. Es koj lub npe hu ua Zeb xeem Muas, ces luag tom ntej koj lub npe hu ua Qhua, tab sis koj niam koj txiv lawv kuj nrhiav neeb nrhiav yaig muab koj daws hu ua Zeb xeem Muas lawm. Mas koj kuj xaiv tau ib co npe tuaj ntawm no tias yog tsis zoo no ces nrhiav cov npe tuaj rau koj, saib rau koj no na. Mas koj tus txiv ntshe yuav yog neeg Suav. Koj tus txiv hu ua Lov Yeej Xej Tws no na. Mas koj nrhiav cov npe tuaj ntawm no mas kuv hais rau koj lub npe hu ua Zeb xeem Muas no nws tsis zoo. Yog koj tsis hloov, luag hais tias ntshe koj lub neej yuav nyuaj thiab lub neej txhawj ntawm koj lub neej. Ib, txog ntawm txoj kev txij nkawm, ob, txoj kev yus khwv noj khwv haus, peb, txoj kev muaj mob yuav raug rau koj. Tab sis koj nrhiav cov npe ntawm no tuaj peb lub npe, lub hu ua Ci los tsis zoo, lub hu ua Ntsuab los tsis zoo, zoo rau lub hu ua Sia los yog Xia na, zoo rau lub no muab coj los txhawb rau koj lub neej kom lub neej ruaj khov mus tom ntej, khwv kom tau nyiaj tau txiaj, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg no na. Txuas ntxiv os, tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev thiab koj kuj sau tsab ntawv ntawm no tuaj hais tias yog sab ntawv nug npau suav no na. Koj sau hais tias txiv ntxawm, yog yus ua npau suav hais tias lawv hais rau yus hais tias yus muaj ob tug me nyuam nyob hauv plab es tsis tau yug es cia li hnov los lawm ne, ho zoo li cas thov pab qhia rau koj no na. Qhov no mas kuv hais rau koj hais tias nws zoo phem sib npaug, nws zoo thiab phem sib npaug. Nws hais tias koj yuav hnov lus zoo zoo los yog yus lub neej tsis ntev no yuav muaj txoj kev zoo tuaj mus, tab sis yuav ib nyuag tau khaub thuas muaj txiab muaj nkeeg me ntsis me ntsis xwb. Nws yog kev mob nkeeg no yog khaub thuas ces nws yeej yog tha mas xaj ntawm peb tib neeg, khaub thuas nws txawj mob txawj zoo xwb. Ces luag hais tias yus tau ib qho nyiaj los yuav muaj mob ib zaug, qhov no dhau tod tab sis lub neej zoo tuaj mus xwb tsis ua li cas, khaub thuas xwb nws txawj mob txawj zoo na. Txuas ntxiv uas tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug tub hu ua Tshaj Koob xeem Xyooj. Koj sau tsab ntawv ntawm no tuaj nug npau suav li no hais tias kom pab txhais koj tus npau suav rau koj. Koj npau suav hais tias lawv muaj ib lub tsev zoo zoo tab sis mas ti ti kawg li, koj mus nkag mas mus ti kawg li, tab sis mus txog hauv nrog lawv nce mus saum qaum tsev es lawv muab tau ib co nyiaj ntau ntau rau koj thiab koj tus kwv neb, es ib pliag koj ho muab tau ib qho nyiaj rau koj tus tij laug lawm thiab, mas koj kuj tshuav ib qho nyiaj ntawm tes ntau kawg thiab, es yog txhais tau li cas no na. Qhov no kuj hais rau koj hais tias tsis zoo, yus, lawv hais tias txhob muaj kev tu tu siab, ntsuj plig, luag hais tias ntsuj plig mus thawj thiab na. Ntsuj plig mus thawj thiab los mus ua luag tub luag kiv lawm, yuav tau hais rau koj niam koj txiv, yuav tau nrhiav neeb nrhiav yaig ua neeb ua yaig kho koj, yuav tau mus txhawb rau koj los yog kev ntxeev nyiaj los yog kev ntxeev xyoo ntawm koj. Yus yog ib tug tub ua li no ntsuj duab ntsuj hlau mus thawj ua luag tub luag kiv los mus thawj thiab lawm na mas nws tsis zoo os. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no kuj yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev hu ua Nplias Yaj los yog tus niam tsev hu ua Ntxoov Pov xeem Hawj na. Koj kuj rov qab sau ntawv tuaj nug li no hais tias koj twb tau sau tau plaub tsab ntawv lawm, tsis hnov kuv teb li, tab sis zaum no yuav thov kom kuv saib rau koj xwb no no. Koj sau hais tias, me dab laug, kuv thov koj saib plaub zaug lawm los yog kuv twb sau ntawv plaub tsab rau koj lawm tab sis tsis hnov koj teb li. Tab sis dab laug, kuv nyuaj siab kawg li. Dab laug, kuv qhia rau koj tias kuv muaj mob tshaj plaws li, los muaj mob tau 10 lub xyoo no lawm, kuv peem piab tag li lawm no na. Koj peem piab tag lawm mus tsis taus kev li, tab sis koj muaj xya tus me nyuam, ces kuj tau tag sim neej los yog kuj tau xiam lawm plaub leeg lawm, tshuav peb leeg xwb. Tab sis koj tus txiv los kuj tsis muaj mob, koj kuj tau mus da dej hauj sam ua dej nab mus rau koj los ua dej rau koj da los yog rau koj haus tag. Tawm tus lej 150 ua zoo saib lawm tawm 158 no na. Mas qhov no kuv teb rau koj hais tias, qhov no vim yam koj muaj mob nws muaj ob qho nyob rau hauv no, yog vim li cas me nyuam ho xiam thiab no na. Kuv hais rau koj hais tias koj mus hloov dua koj lub npe tshiab na, mus nrhiav dev txhawb lawm hais tias yuav mus txhawb txoj koob txoj hmoo, hloov txoj sia rau koj, hloov npe rau koj, lawv mus nrhiav ib co laus li hais tias zoo no. Koj mus thov ib tug phauj los tus dab laug los tus laus twg, lawv muab ib txog ib ntshua ntawv ib tug xyab yuav cheb koj tej kev mob kev nkeeg, kev qaug dag qaug zog, kev vij sub vij sw vij sub vij npog, luag hais tias kev tshoj txij tshoj nkawm, kev mob kev nkeeg cheb ntawm koj lub cev tag. Lawv yuav los nrhiav lub npe hu rau koj, nrhiav rau koj tshiab koj thiaj yuav zoo na. Koj tsis ua no koj yuav muaj mob tas mus li thiab. Qhov thib ob tuaj ntawm koj tus txiv, kuv hais rau neb hais tias yuav tau nug dua hais tias ntawm neb niam neb txiv ne, tus twg yog tus tsim nyog lawm no na. Qhov thib ob, qhov thib peb tuaj yog yus neb ne, neb yeej tseem coj kev cai qub los yog leej twg ua tus ua kev cai qub rau neb no na, mas poob los txog ntawm kev txwv zeej li no rau neb lub neej thiab na. Es mus ua qhov no rau koj zoo lawm ces yuav los kho txog ntawm neb lub neej, es koj txhob muaj kev piam sij nyob rau lub neej ntxiv lawm no na. Es koj tsab ntawv txog kuv teb no rau koj, yog muaj dab tsi rov sau dua kuv yuav teb rau koj raws lub siab xav no. Xuas ntxiv uas tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev los yog ib tug txiv tsev. Neb kuj sau tsab ntawv ntawm no tuaj nug thov saib txog li no, neb sau tuaj hais li no na. Neb sau tuaj hais tias nyob zoo txiv ntxawm, nyob zoo na, hais tias thov pab saib kuv tus txiv wb seb wb tu ib tug nyuj sib nraus tau tsib lub hlis no lawm, tab sis nws pheej phov nkuaj thiab ncig nkuaj tas li xwb es yog wb tu mus ntxiv ne puas zoo tu thiab yog vim li cas? Kuv tus txiv hu ua Vam Tsua, ho kuv hu ua Maiv Huas xeem Hawj no na. Qhov no kuv teb rau koj hais tias neb hais tias tu tau mus na, tu tau mus no mas tu tau tag nrho li no na. Tab sis neb tus nyuj ntawd nws tsis yog vim cas nws phov phov li ntawd, yog nws yuav tshov maum xwb na. Luag hais tias neb tus nyuj ntawd lawv tau muab tso los yog tau ntaus maum los lawm ces yog li no muaj maum los yog ntawd ces txog caij yuav tshov maum ces nws kuj phov li ntawd xwb, neb tu mus los yog khi mus tsis ntev tom ntej no xwb nws rov qab zoo li qub lawm na. Nws yuav tshov maum, lawv hais tias txog caij nws yuav tshov ces nws phov li ntawd xwb. Nws yog hais tias yus coj mus ntaus maum ces nws ho yuav yuag yuag no na. Coj mus ntaus maum ib lwm ob lwm tag los xwb ces nws tsis phov nkuaj lawm no na. Nws yog li ntawd xwb tsis muaj dab tsi os. Xuas ntxiv tsab ntawv ntawm no yuav teb rau ntawm ib tug niam txiv los yog ob niam txiv nyob rau teb chaws Thaib na, neb sau tsab ntawv ntawm no tuaj thov kev saib li no hais tias kom pab saib neb ob txoj hmoo seb puas zoo no na mas. Koj lub npe hu ua Ntxhi Xej Faj no na, koj tus txiv hu ua Txoov Neeb los yog Txooj Neeb no na, Txooj Neeb xeem Lis no na. Ho neb lub npab lej thib yog 15 os. Mas kuv teb rau neb hais tias neb ob txoj hmoo los tsis zoo li na. Mus hloov dua, koj tus txiv los mus hloov dua, koj los hloov dua na. Ho neb lub npab lej thib yog 15 tsis zoo, tsis zoo os, tsis zoo tab sis yeej mus hloov tsis tau lawm, tab sis kuv qhia rau neb mus kho rau na. Neb sau tus lej yog 89 na, 89 os. Coj mus lo rau ntawm neb ob sab qhov rooj, lub rooj tag rooj txuas neb lo rau sab qhov rooj na. Lub npab lej thib nws nyob nws daim npab lej thib nyob saum qhov rooj nws nyob nws, tab sis neb mus yuav cov lej uas lawv muag, lawv hais tias cov khoom thub yam ib xi npam no na, lawv muag cov lej uas lo lo tev es nws nplaum cia li lo rau. Ho neb tsis mus li ntawd ces neb sau rau ib daim ntawv dawb loj loj, neb muab sau rau nim no daim ntawv dawb, neb sau ua 89 no na, 89 os, 89 coj mus lo rau neb ob lub qhov rooj, lo rau ob lub qhov rooj tag nrho, mas thaum neb kaw lub qhov rooj mas nws nyob sab nraud na, ces pab tau neb lub tsev ntawd rov qab zoo lawm no na. Vam thiab cia siab hais tias neb hnov lawm yuav pab tau neb txoj kev ntawm neb lub neej txhua txhua yam yuav muaj txoj kev zoo tuaj mus no na. Xuas ntxiv tsab ntawv ntawm no kuj yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev, koj nyob rau sab Nyab Laj teb los yog sab teb chaws Nyab Laj, koj hu ua Zuag Xeem Hawj na, koj lub npe los koj txoj hmoov hu ua Zuag Xeem Hawj. Mas koj kuj sau tuaj ntawm no hais tias koj kuj ua rau koj mob koj lub pob ntseg, thaum pob ntseg zoo lawm kuj mob rau koj lub hauv siab, mob hauv siab tag lawm kuj mob rau koj sab tes los mob taub hau los yog mob rau ib sab hauv siab thiab no na, mas koj mob ntau qhov, ib qho zoo tag qhov mob tuaj, qhov ntau kiag qhov mob tuaj no na. Mas yog li no koj thiaj tau sau tuaj thov pab saib no na, vim koj twb mob li no los tau ob peb hlis no lawm no na. Mas kuv hais rau koj hais tias ntawm no kuv saib rau koj yog koj raug os, koj raug na, raug xwb tsis yog dab tsi, koj raug. Mas kuv qhia rau koj mus ua hais tias nco ntsoov hais tias thaum lub hnub tawm plaws tias npua ntuj los yog tshav ntuj nrig lub hnub pom lub hnub lawm, koj yuav tau ua rau kom tau peb tag kis na. Koj yuav txaug tib npaj ua peb ntshua, tab sis peb ntshua ntawd ib tag kis ua ib ntshua thiab ib tug xyab xwb na. Mas koj yuav los muab cheb, thaum koj cheb ntawd koj yuav ua tau ib tais mov los thaum ib qho zaub ib qho mov nrog rau, muab ib daim nplooj tsawb los ib daim nplooj dab tsi qhwv nrog qhov mov ntawd tuav ntawm tes thiab, mas tus xyab ib tug xyab ntawd koj tau muab hlawv es tuav tus xyab ntawd nrho mas koj yuav cheb no na. Koj yuav cheb koj yuav hais tias tab sis os kuv tshav tsum raug li dab ntxoog dab hluas, tshav tsum raug li dab ntxoog dab vwg, dab ntxoog dab tso, dab tu caj tu ces, dab tu neej tu tsav. Hnub no kuv tsis paub tab tsis no xaiv kuv raug tseem tshav tsum raug li xeeb teb xeeb chaw, tshuv luag tswv av, dab ncig ntuj ncig teb, dab hnub teg hnub taw los hnub no kuv cheb no kuv cheb, luag hais tias kuv teeb tias tsis tau koj, no tsis yog chaw noj no tsis yog chaw pw mas koj tuaj pem ntuj koj rov pem ntuj, tuaj pem teb koj rov pem teb, tuaj hauv hav rov hauv hav, tuaj hauv roob rov hauv roob, tuaj qab zeb rov qab zeb, tuaj qab ca rov qab ca, tuaj yam kev rov yam kev, tuaj yam ncua rov yam ncua. Koj tuaj sub zoo koj rov sub zoo, tuaj nruab tsuag koj rov nruab tsuag na, mas qhov no teev tiam tsis tau koj na, mas koj rov mus vaj mus tsev os. Hnub no muab nyiaj txiag xyab ntawv rau koj noj koj haus los thov koj mas koj noj koj haus, koj mus koj thim mob thim ntsaj, thov mob rau tau mus os. ces koj muab so kiag rau ntawm qhov mob mob ntawd, los yog nplawm cheb rau koj ces thaum hais tag nrho muab ntshua ntawd pov kiag hauv av, ces koj muab ntshua ntawd ntawd hlawv tag, ces muab qhov mov ntawd tso twj ywm rau ntawm tej xwb. Ces txawm qaib txawm npua txawm aub dab tsi muab noj tag los kav liam txhob quav ntsej li. Ces koj ua li ntawd peb tag kis xwb koj yuav zoo mus lawm, lawv hais tias koj raug no na. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev los yog tus txiv tsev koj hu ua Xis los yog hu ua Seem Thoj, Xis Thoj no na. Mas koj sau tsab ntawv tuaj ntawm no hais tias txiv ntxawm, kuv thov koj pab saib kuv seb yog li cas. Kuv lub siab xav xav yuav lej kawg li, tab sis yuav tsis raug li, es thov koj pab saib pub rau kuv seb yog yuav mus ntxiv los yeej tsis tau ces kuv yuav tsis yuav lawm, ho kuv yuav tau los yeej nyuaj, ces seb yuav ua li cas thiaj li tau. Thov koj pab qhia rau kuv paub os. Qhov no kuv yuav teb rau koj li no na, los yog nej sawv daws hais tias kev yuav lej kev pheej txoj hmoo los tias xeem hmoov no na. Xeem hmoov no yog nej tsis paub ces txhua txhua tus yeej yuav tsis raug na. Yog koj sau hais tias nug tias puas yuav mus ntxiv lawm, kuv hais koj tias yog tseg tau ces tseg mus. Yuav yuav lej yuav pheej txoj hmoo no mas nws yog ntev ntev los zoo ua nej npau suav. Npau suav lawv qhia lej yog lawv qhia peb tug los dab los qhia peb tug nej yuav tsis raug li na. Yog qhia ob tug no tej zaum nej yuav raug. Ces kuv thiaj hais rau nej kev npau suav yog yuav txoj hmoo txog es thiaj kom nej thov ub thov no, tej niam tej txiv tej laus los yog nej teev tswv lwj tswv av tswv teb tswv chaw txheeb thiab tsheej av sawv toj sawv av, luag yuav los qhia rau nej, nej thiaj raug, los yog txoj hmoo thiaj raug. Ho yog hais tias koj tsis ua li no, koj yuav xav hais tias kuv xav lawv hais tias, o, yuav tus no raug na, yuav tus tod raug, koj raws lawv, lawv hais li cas koj yuav, ces yeej tsis raug li. Ua neej nyob leej twg li yeej xav kom raug lej kawg mas, tiam sis yeej tsis raug li. Yog raug mus ntawd lawv yeej tsis kam muag rau koj yuav thiab. Vim hais tias lej no yog luag hais tias pheej txoj hmoo xwb, yog hmoov tsis txog tsis raug, los yog koj tsis txawj ua, koj tsis paub, koj tsuas yog nrov twg tus twg, tsawg tus los koj yuav tag, ces tsis raug li na. Mas yog li no, txhob yuav lawm es ib zaug lej tawm no koj muab ib qho ntawd khaws cia khaws cia ces koj thiaj muaj. Yuav lej koj hnov luag raug, tiam sis koj tsis pom luag raug os. Yog hnov hais tias lawv nyob lub zos no, lawv nyob lub xeev no, lub nroog no lawv raug, mas koj hnov no mas, tiam sis koj mus pom kiag tias tus no raug lej, es nws muab koj saib tias nws raug lej no ces tsawg kawg nkaus. Koj yuav ntau ces tsis raug, koj yuav tsawg ces raug. Yog koj tseem raug los tau me me xwb vim yus tsis muaj nyiaj, yus yuav lej yuav me raug me xwb no na. Ces luag thiaj tias tus neeg raug lej lawv muaj nyiaj lawv thiaj raug lej os. Yus txom nyem ces yus tsis raug, koj raug los tau me, luag muaj nyiaj luag raug ntau ces laib ntau xwb no na. Mas luag hais tias yus tus neeg txom nyem txhob mus ua li tus neeg muaj. Tus neeg txom nyem koj txhob xav hais tias koj yuav mus ua li lawv, lawv ua li tod. Koj tsuas ua raws koj lub dag lub zog, koj tsuas ua raws koj peev xwm, koj muaj li cas koj li ntawd xwb. Txhua txhua yam peb yuav tau khwv ntawm lub dag lub zog es tos yus txoj hmoo txog, es yus yuav lej yog zoo zoo lawm mas yuav ib zaug, tsis yog tsis yuav thiab, ntev ntev mas yuav ib nyuag zaus xwb. Koj yuav yuav txhua txhua zaus, qhov no yuav ua rau koj txom nyem npaum li tias koj muab nyiaj pov tseg. Koj muab xav tias koj yuav thaum ntawd los txog no cov nyiaj ntawd twb txaus koj yuav tsheb yuav nkoj caij lawm lauj. Ces yog txhob mus nrog lawv vwm qhov no, vim koj vwm lej, tsis yog vwm lej los lawv hais tias koj quav lej lawm. Yog txog caij tsis tau yuav mas raug tsis raug los koj twb tsis hais na. Tiam sis yog koj tsis tau yuav ib zaug lej, txog caij lej yuav tawm koj tsis yuav mas koj nyob tsis tau li. Koj txoj sia yuav tu, koj txoj sia yuav ua li. Yog li no kuv hais rau koj hais tias nws nyuaj heev es txhob yuav ntxiv lawm. Yuav tau tso tseg qhov no txhob yuav lawm na. Es nws yuav zoo rau koj ntev ntev mas yuav ib zaug thiab tos kom zoo zoo, los yog yus npau suav zoo los yog muaj qhov zoo zoo tiag yus mam yuav, tsis yog koj lam tau lam yuav. Yuav ib nto kaum, ces koj raug los laib me ntsis laib twb tsis laib peev rov qab thiab es txhob yuav lawm. Kuv hais rau nej sawv daws hais tias lej ces txhob yuav lawm os na, li ntawd na. Txuas ntxiv tsab ntawv no yog teb ntawm ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Koj sau tsab ntawv ntawm no tuaj hais tias tus txiv ntxawm Ntsuab Nuv, kuv yog ib tug niam tsev nyob rau Meskas teb, thov koj pab txhais kuv zaj npau suav rau kuv tias kuv ib tug hluas nraug thaum me me peb ua phooj ywg thaum me ces cia li muab kuv deev, cas thaum deev kuv na has saib ho yog kuv tus txiv thiab deev kuv tag mas kuv saib ntawm kuv ib sab muaj ib pawg kua dawb paug tso rau ntawd, cas los tom ntej no kuv saib rov yog tus hluas nraug ntawm nws hais rau kuv tias nws muab kuv deev tag lawm ces nws yuav kuv no, cas kuv saib tim ib phab toj na pom kuv niam ho nqa tau kuv niam choj nyiaj ces kuv saib nram qab na has pom kuv tus nus thiab tus nyab ces kuv tseem muab choj nyiaj rau kuv tus nyab lawm no es yog li cas no na. Kuv hais rau koj hais tias npau suav zoo xwb no na, npau suav zoo li no nws txhais tau hais tias tsis ntev tej zaum neb zoo nkaus tam sim no neb tab tom muaj ib txoj kev neb yuav khwv nyiaj ntawd, nws yuav tau, neb yuav tau qhov nyiaj ntawd thiab. Tsis tas li no tseem yuav ua rau yus tej kev niam txiv yuav muaj txoj kev sib hlub sib nkag siab mus los yog ua rau neb lub cev ntaj ntsug yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, yuav muaj dag muaj zog, yuav tsis muaj txiaj muaj nkeeg xwb no na. Es npau suav zoo heev xwb no. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no mas kuj sau ob peb leeg tuaj hais tias txiv ntxawm yuav ua li cas thiaj tau koj tus fev, vim xav nrog koj tham thiab xav tau kev txhua txhua yam ntawm koj xav paub los yog xav nrog kuv tham no na, nej xav nrog kuv tham no. Kuv hais rau nej hais tias nej twb soj ntsuam thiab caum kuv thiab teb kuv thiab no na. Nej twb tau caum kuv lawm, nej twb pom kuv daim duab ne, kuv tus fev twb nyob kiag rau ntawm kuv daim duab uas nej twb caum kuv, yog tus tsis tau caum kuv ces sau li no twb tias tej zaum koj tsis tau caum tsis tau saib kuv os na, es koj thiaj tsis paub tsis pom kuv tus Facebook os, kuv tus Facebook yeej sau tus loj loj nyob rau ntawm kuv daim duab ne. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no kuj yog tuaj rau ntawm ib tug phooj ywg thiab koj sau hais tias kom pab txhais koj tus npau suav rau koj, es koj npau suav hais tias koj muab koj cov plaub hau txiav coj los ua zaub rau koj niam nej noj no es yog li cas? Qhov no kuv hais rau koj hais tias nws kuj muaj phem muaj zoo sib npaug thiab. Yus yeej yuav khwv tau nyiaj tab sis mas thaum koj muaj nyiaj koj tau nyiaj los koj pheej yuav ntsib txoj kev tu tu siab no na, yuav ntsib txoj kev quaj tu siab no na, mas kuj yog zoo thiab phem sib npaug li os na. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug txiv tsev los yog tus niam tsev, tus txiv tsev koj hu ua Tsab Pov, Tsab Pov xeem Vaj na. Koj nyob rau lub nroog yog lub moos Khoj no na, kuv tsis paub tias nyob rau teb chaws Nplog los nyob rau qhov twg os. Mas koj sau tsab ntawv no tuaj nug ib nqe lus tseem ceeb, muaj nuj nqis no hais tias yog yus teev yus niam yus txiv ne yus yuav ua thaj los yuav ua li cas? Es kom qhia rau koj no na, mas kuv teb rau koj hais tias yog yus teev yus niam yus txiv yus ua thaj, ces koj tso niam yus txiv mas koj ua lub thaj no mas koj niam txiv tau tag sim neej lawm, ces koj ua ib lub thaj los tias koj muab daim duab coj los tso rau pem. Txawm koj ua rau, lo rau pem phab ntsa los yog lo rau qhov twg xij peem, los yog zoo tshaj li ib yam lawv lo lo li qhov pem yus lo lo yus lub thaj neeb, lo yus lub thaj xwm kab na. Thov txim, lo pem lub thaj xwm kab na, ces koj muab lo rau pem ces koj ua ib lub thaj, ces muab daim duab luaj li ib xib los yog loj los haj yam zoo muab lo rau pem ces koj ua lub thaj cug nram no mus ces koj yuav tau muab zaub muab mov, muab ib lub khob dej haus rau pem, muab ib lub tawb los, ib lub los txhos muaj txhuv rau hauv, yuav los txhos xyab. Ces koj muab ib lub rau hauv txhos xyab rau hauv ces koj yuav muab dej rau lawv haus, muab dej muab cawv lawv haus, muab txiv hmab txiv ntoo los yog muab ua zaub ua mov, koj ua zaub ua mov hais zaub hais mov tso rau pem. Txhua txhua hnub los yog nco ntsoov hais tias yog niam no ces lawv hais tias yog xya hnub na, xya hnub ces koj hlawv ib zaug xyab rau thov ib zaug, los yog koj hloov dej ib zaug rau. Ho yog txiv hnub no ces cuaj hnub koj hloov ib zaug dej los yog hais hlawv ib zaug xyab thov rau no na. Ces ua ib lub thaj ces koj muab daim duab tso pem, koj ua li ntawd yog yus teev yus txiv, es yus ua li ntawd ces muaj txoj kev zoo rau koj los yog muaj, yus ua zoo ib yam li lawv ua, yus yuav hlawv xyab hlawv ntawv, yuav muab nyiaj txiag xyab ntawv rau los koj cia li hlawv xyab ces cia li hlawv rau kiag xwb. Hlawv rau kom nws pab koj khwv noj khwv haus, nws pov hwm koj kom koj txhob muaj txiab muaj nkeeg, txhob raug xaiv raug lus raug plaub raug ntug, txhob mus raug poob zeb poob cas, pov hwm koj me tub me nyuam. Yuav caij tsheb caij nkoj mus qhov twg los mus kaj mus huv mus dawb mus zoo rov qab los txog vaj txog tsev. Yuav pov nyiaj pov txiaj, yuav nrog koj mus khwv tau nyiaj tau txiaj, koj tau noj tau haus nkawd thiaj tau noj tau haus no na. Ces koj hlawv xyab hlawv ntawv koj yuav thov li ntawd tas li, kom nkawd pov hwm koj ces yuav teev li ntawd. Ces ua li kuv hais, tej tus mlom, nej yuav mus thov tej niag ntawv mlom hauj sam coj los lo rau hauv tsev, nej yuav muab mlom coj los tso hauv tsev nej hlawv xyab teev. Tus mlom ntawm koj niam, tus mlom coj los tso hauv tsev ces tus mlom ntawd twb yog koj niam koj txiv ntag os, koj coj los tso hauv tsev no na. Ces zoo nkaus li yam tias coj kev cai tshiab, nej coj kev cai tshiab, nej twb muab Vajtswv daim duab coj los lo rau hauv tsev, tiam sis koj niam koj txiv koj tsis coj los lo hauv tsev no na. Ces qhov no yog qhov yuam kev, txawm Vajtswv hauj sam tsis yog mlom los tus mlom thiab tus ntawd yog koj niam koj txiv, koj coj los ua li ntawd, ces koj yuav tua qaib tua npua, ua mov los koj cia li muab hais mov tso saum lub thaj saud rau noj, ces nws yuav pov hwm koj heev. Ces nco ntsoov hais tias niam, yog niam lauj no ces xya hnub hlawv ib zaug xyab, txiv hnub ces cuaj hnub hlawv ib zaug xyab xwb ces nws muaj txoj kev zoo rau koj heev lawm na. Nco ntsoov hais tias thaum koj hlawv xyab rau pem na, ces koj hlawv xyab koj txhob hlawv ntau no, koj hlawv ib tug xwb no na, hlawv ib tug xwb os. Nco ntsoov li ntawd, koj hlawv ib tug xwb, txiv los hlawv ib tug xwb. Yog dab qhuas no mas koj thiaj hlawv cuaj tug na, dab qhuas hlawv cuaj tug, ho yus fiv yeem dab teb dab chaw no ces yog 12 tug na. Kuv qhia no rau nej mas qhov no kuv muab tham tsawg tsawg rau koj los teb rau koj, kuv mam ho mus tham dua ib qho qhia sawv daws kom sawv daws nkag siab paub txog hais tias kev teev tiam yus niam yus txiv yog li cas no na. Es teb li ntawd rau nej sawv daws txhua txhua tus los teb li koj tsab ntawv rau nws rau koj no na. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev, koj kuj sau ib tsab ntawv tuaj ntawm no hais tias koj tus txiv twb tau tuag los yog tag sim neej lawm, tab sis koj tseem npau suav nws rov qab los coj koj mus, tab sis koj kuj nrog nws mus txog tog kev, txoj kev muaj muaj pos ntau ntau ces tsuab rau ces koj mus los pom peg chob koj, ces koj nrog nws mus tsis tau ua rau koj chim siab tab mob siab heev ua rau koj tsis chim siab tsis dheev los no na. Kuv hais rau koj hais tias nws zoo xwb, nws zoo xwb. Txhua txhua tsav txhua yam kev mob kev nkeeg kev phem kev tsis zoo ntawd nws yuav pov hwm nej cov niam tub, yuav tiv thaiv cov tub, yuav tsis ua kom nej yuav muaj ntsib txoj kev phem, yuav muaj txoj kev zoo, kev khwv noj khwv haus, kev ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua yam nws muaj txoj kev zoo xwb no na, nws tsis phem nws zoo heev xwb no. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no yog tuaj ntawm ib tug niam tsev, koj kuj sau ib tsab ntawv nug npau suav hais tias, txiv ntxawm, cas kuv yuav txhawj ua luaj li? Kuv sij npau suav hais tias muaj ib tug aub vwm es kuv muab khi tiam sis nws pheej yuav tom kuv xwb es nws nti nti dim plaws es kuv ntho muab mos coj los khi na has nws muab kuv tom peb kaug, ib kaug yog sab tes xis, ob kaug yog sab tes laug, tiam sis ho tsis to tsis los ntshav es yog txhais tau li cas no na. Qhov no kuv hais rau koj niam tsev tias npau suav tsis zoo li. Nws txhais tau hais tias koj ceev faj txog ntawm yus cov kwv tij, ho ceev faj txog ntawm lawv hais tias yus cov neej tsa no na. Cov txheeb ze yus yog cov ntawm kwv tij cov ntawm neej tsa, ob tog tib si los hais tias ntawm niam pog txiv yawg los ntawm niam tais yawm txiv, los yog ntawm yus cov neej tsa los yog cov kwv tij, koj ceev faj qhov no vim hais tias yuav tau xyuam xim cov no txawm nrog koj hais zoo, txawm nrog yus noj haus yam zoo siab los hauv lawv lub siab lawv xav tsis zoo rau koj. Yog koj tsis zoo qiv nyiaj qiv txiaj, tsis zoo nrog lawv koom dab tsi los tsis txhob mus. Koj mus koom nrog kwv tij neej tsa, mus nrog neej tsa noj haus los yog mus nrog kwv tij noj haus lawv yuav tau txuag lus. Vim koj tsis txuag lus, txog thaum nkawg lawv yog cov yuav tso kwm thiab lawv lam nrog koj nyob xwb, tom qab lawv pheej hais tom qab lawv yeej tsis nyiam yus, lawv pheej xav phem yuav ua phem rau yus xwb no na. Mas ob ceg neeg no koj ceev faj, lawv tsis yog koj neej koj tsav lub npe xwb, tsis yog txheeb ze koj, lawv yog kwv yog tij, yog neej yog tsav xwb, tiam sis hauv lub siab yeej nyas tshuav seb yus yuam kev li cas luag yeej yuav tsis hlub yus, luag yeej ua phem rau yus xwb no na. Mas nws tsis zoo yog li no xwb os. Xum ntxiv tsab ntawv ntawm no na, yuav teb rau cov ntawv ntau ces yuav hais ntev zog nej zam txim os. Tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev. Koj kom pab saib rau koj seb, vim koj twb sau ib tsab ntawv tu siab tsawv hais tias txiv ntxawm Ntsuab Nus, kuv twb caum koj los tau ob lub xyoos no lawm, tab sis ua cas kuv sau ntawv rau koj es koj pheej tsis teb rau kuv li no na. Qhov no kuv teb rau koj tias thov txim thiab, tej zaum kuv teb tuaj los yog tsis pom thiab na, es thov txim os. Mas koj hais tias koj hu ua Zuag xeem Vaj, ho koj tus txiv hu ua Vaj Muas xeem Xyooj. Qhov no kuv teb rau koj hais tias ua cas ho muab hu Vaj Muas thiab, nws tsis zoo thiab na yom, nws tsis zoo. Luag tias ua dab tsi los tab raug luag dag xwb, tab yuam kev tas li rau luag, tsis yog yus dag tau luag, luag dag tau yus tas li xwb no. Mas koj tus txiv kuj tsis zoo thiab no. Ho koj ib tug tub, koj tus tub hlob muab hu ua Xyooj Neeb no kuj tsis zoo thiab, Xyooj Neeb tsis xeem Xyooj thiab no ces tsis zoo thiab. Ho koj tus tub ntxawg hu ua Txos no, hu ua Txos los tsis zoo thiab, ces ho muab hloov hu ua, muab pauv hu ua Tsim Nuj no thiab no. Tsim Nuj no ces nws kuj tsis zoo thiab, xyov ua cas neb ho mus nyiam li no. Tsim Nuj no mas nws tsuas tau qhov uas nrog yus kev siv xwb, yog yus muaj muaj nyiaj siv los yog yus ua dab tsi tau ntsej muag kawg, tiam sis kuj tsis muaj dab tsi pab tau yus thiab na. Es kuv teb rau koj mas yeej tsis zoo li os. Mus kho dua los saib dua xwb na. Txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no yog tuaj rau ntawm ib tug niam tsev, koj lub npe tseg no hu ua Maiv Nyiaj, ho koj twb yuav txiv tau, koj twb yuav txiv tus thib peb no lawm no na. Mas kuv hais rau koj, koj sau tuaj ntawm no hais tias, nyob zoo txiv ntxawm, kuv lub npe tseg no hu ua Maiv Nyiaj no, kuv twb yuav tus txiv thib peb no lawm. Kuv tus txiv yog Hmoob Vaj, lub npe hu ua Nyiaj Txam no. Hnub i kuv twb sau ib tsab ntawv rau koj lawm, tab sis kuv hais tias, koj hais tias yog kuv lub npe tsis haum kuv li, es thov koj pab saib ib lub npe rau kuv no, vim lub neej lwj lwj siab li, thov koj nawb, thov koj tiag tiag li os, thov pab saib ib lub npe rau kuv vim tsis xav kom lub neej puas ntxiv lawm os. Thov koj pab nawb, thov koj pab tiag tiag. Qhov no kuv teb rau koj tias txawm tias yeej hlub koj thiab yeej txhawj kawg nkaus li. Qhov no vim kuv kom koj saib, koj nrhiav tuaj kuv mam saib no mas vim kuv tsis paub txog koj cov txiv hlob niam hlob niam ntxawm txiv ntxawm, cov viv ncaus puas muaj cov npe sib thooj li ntawd. Es tsis pub kom phwj hais tias yuav xiam lub sij hawm rau koj thiab kuv, es koj yeej meem xaiv cov npe txhob thooj li yus tej viv ncaus los yog tej niam hlob niam ntxawm tej, luag hais ib txhia ces niam hlob niam ntxawm ob tug me nyuam los puav leej hu ib yam nws tsis tau. Los yog ob kwv tij ob tug me nyuam hu ib yam tsis laib, koj nrhiav tuaj kuv mam li pab koj saib rau koj na. Es txhob xav li cas zam txim pub thiab, vim yog qhov kuv kom nej nrhiav tuaj rau kuv no mas vim kuv tsis paub koj cov txheeb cov ze seb puas muaj cov hu li ntawd, ces koj thiaj yog tus paub, ces koj nrhiav tuaj kuv mam pab saib rau koj kom koj lub neej txhob muaj kev piam sij ntxiv lawm no na. Mas hu ua koj lub npe hu ua Maiv Nyiaj no mas, Maiv Nyiaj no mas yog leej twg tus tub tus ntxhais twg tseem ua hluas nkauj, tseem ua ntxhais los tseem ua ib tug ntxhais nkauj xwb nyob tsis tau ua lub neej no mas kav tsij mus hloov lub npe rau Maiv Nyiaj tsis tau li na, Maiv Nyiaj tsis zoo li no na, es mus kho rau no na. Ho txuas ntxiv tsab ntawv ntawm no, nram no kuj yog tuaj rau ntawm ib tug hu ua Maiv xeem Muas. Koj kuj nyuaj siab kawg, koj kuj yuav txiv Hmoob Vwj thiab, tab sis Koj tus txiv kuj tau tuag tau tas sim neej tau plaub xyoos no lawm nrog koj tu siab na, nrog koj tu siab kawg nkaus na. Mas koj hais tias koj tsuas pom muaj mob tas li xwb, muab koj rub ua neeb tag los tseem mob qeej thiab no na. Mas mob tag, kho kho koj pluag tag li lawm, es thov pab saib seb yog tim dab tsi tiag li, kom pab saib rau koj no na. Kuv hais rau koj hais tias qhov no ces qhov koj mob mob li no ces yeej tsis pom qab yuav ua cas rau koj li, vim tias hais ces koj tsis ua. Qhov no yuav tau mus hloov dua los yog tias mus rub dua koj, mus rub dua koj txoj hmoov tso. Yog koj tsis rub ces koj txawm yuav tus txiv twg tsawg tus los nws muaj kev teeb meem rau koj lub neej na. Mus hloov dua, kuv twb hais rau nej hais tias thov koj txhob hu ua Maiv no, vim hais tias qhov no nws tsis yog uas nim no phem ho, nws txoj hmoov hlob dhau lawm. Ces ua rau koj lub neej koj siv zog thiab koj lub siab ceev thiab chim siab, koj ua dab tsi xav kom tau tiam sis koj lub siab xav, qhov xav ntawd, txog qhov ntawd yog txog qhov piam sij rau koj lub neej, mus kho dua koj hloov dua npe tso na, ces thiaj pab tau rau koj na. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los yog ib tsoom niam tsev txiv tsev nrog rau tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, qhov clip video no kuj yog nws ntev kawg, nws ntev kawg rau nej li. Vim qhov hais ntau ntau no ntaub ntawv ntau heev ces kuj yog muab lub sij hawm los txhab ntxiv rau qhov no ntxiv, es sawv nej zam txim pub thiab. Muaj ib txhia tias hais ntev dhau laj mloog txog kawg nkaus tiam sis mas hnub no kuv rub lub sij hawm los ntev vim tias cov ntaub ntawv ntau heev. Ces yog li no thov txim muaj lub sij hawm ib nyuag rub ntev me ntsis na, es hnub no kuv los ntsib li no los yog cov ntaub ntawv kuj tsis tau tag thiab. Yog tsis tau hnov twg twg tsab los kuj soj ntsuam mloog txuas ntxiv mus, los yog koj tsis tau thov los nws mloog tej no nws muaj kev kawm muaj kev zoo rau koj lub neej. Niaj hnub no yog txoj kev lub neej no tsis yog lub neej zoo siab lub neej nyuaj siab, nws thiaj yuav pab tau rau koj lub neej tom ntej na. Ces kuj zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws txhua txhua lub caij lub nyoog sij hawm uas nej tau los sau ntawv los nug los yog nej kuj txhawj kuj ntshai nej kuj sau tuaj. Ces zoo siab kawg hais tias kuv pab tau nej, nej pab tau kuv, nej sau tuaj kuv daws tau nej lawm kuv zoo siab kawg nkaus xwb. Es peb mam rov qab mus sib ntsib rau qhov clip video tshiab tom ntej los lub sij hawm tshiab tom ntej na. Es thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau, sib ntsib dua.